Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Kepala kemari. Kepala ke sini. Lihat kemari. Satu, dua, tiga. Oke, udah lanjut. Langsung masuk tangan. Lima orang sih kita. Tunggu, tunggu dulu. Siapa yang angkat? Satu, dua, tiga. Nah, main-main. Bentar, ya. Nah, terus, terus. Geser kanan, geser, geser, ya. Jalan pelan-pelan. Oke, pelan-pelan. Oke. Bikin kakinya sana. Pelan-pelan, pelan-pelan. Nah, ini sana. Dua, iya. Oke, hati-hati sama-sama. Baru turunkan, turunkan pelan-pelan. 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 Oke. Coba geser dikit, geser dikit. Ini satu, satu biar kamu lurus, nah. Aduh, aduh, aduh. Jadi, ikon pas baru baju ujungnya, putar. Oke, oke. Ini tarik, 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 tarik. Oke. Acara mompo dohot sekaligus membuka acara seperti Jadi sebelum kita mulai, jolo marende ma hita sian ende Tuhan Yesus Setia. Yesus setia. Karena kita percaya kepada Dia, Dia yang selalu menolong, Dia yang selalu memberikan penghiburan, Dia selalu memberikan kekuatan kepada kita. Hidup manusia itu hanya sementara saja di dalam dunia ini. Tapi Dia memberikan tempat yang indah, tempat yang kekal bagi kita. Sebab itu, biarlah kita terus percaya kepada Tuhan, baik keluarga yang ditinggalkan dalam keadaan sedih, tapi kita percaya ada Roh Kudus di tempat ini. Puji Tuhan, saya akan membacakan beberapa ayat dalam Wahyu pasalnya yang ke-21, ayatnya yang pertama sampai ayatnya yang keempat, bunyi firman Tuhan. Langit yang baru dan bumi yang baru. Lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru, sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu, dan laut pun tidak ada lagi. Dan aku melihat kota yang kudus, Yerusalem baru, turun dari sorga dari Allah, yang berhias bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari takhta itu berkata, "Lihatlah, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan Ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umat-Nya, dan Ia akan menjadi Allah mereka. Dan Ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu." Saudara, kita memperhatikan apa yang dikatakan Rasul Yohanes ketika dia mendapat suatu penglihatan. Dikatakan bahwa dia melihat bagaimana keadaan dunia, ya, penderitaan yang ada. Seringkali kita sedih, seringkali kita menangis. Apalagi dalam kematian orang yang kita cintai, orang yang kita sayangi. Tetapi Allah yang berdaulat dalam segala sesuatu. Dan kita tahu bahwa ketika orang meninggal, ya, tempatnya di Yerusalem baru. Inilah yang dikatakan Rasul Yohanes. Di sana tidak ada perkabungan lagi. Di sana tidak ada air mata lagi, saudara. Nggak ada. Penderitaan tidak ada di sana. Itulah sebabnya, saudara, ketika kita berada dalam dunia ini, kita masih menangis, saudara. Karena memang harus mengeluarkan air mata. Tetapi di tempat yang kekal yang Tuhan sudah sediakan bagi kita, di sana tidak ada lagi. Kita sudah senang. Bapak H. Pasaribu sudah senang di sana. Tu hamu boru nami dohot hela nami, parade hamu kopi dohot teh tu pangoli ni hurianta. Siala ma i di parmonding ni parborhat ni dahahang on, i ma Ompu Sisir Gorio. Amang raja, inang soripada, tangkas do tutu paboahon nami songon dia do laklakna, dia unokna. Parjolo do na mandok mauliate tu hamu saluhutna. Di na marnaian ni langka hamu ro tu bagas nami on, i ma di gokhon di joujou nami tu hamu saluhutna na marholong roha. Tarlumobi ma tu raja i hulahula nang na satulang hami. Amang raja, inang soripada, ia abang nami on nunga tangkas tabereng be, i ma nang ma dialap Tuhanta, i ma Ompu Sikesia on, nang marpahompu, nang maranak marboru, gabe maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jadi digoari ma on amang raja, inang soripada, abang nami on nang gok saur matua. Amang raja, inang soripada, sadari on do baenonta adat na gok partuat ni abang nami on. Na laho mambaen adat tu angka hula, tu angka parsahutaon, pardongan tubuon, nang tu raja ni boru, tarlumobi tu raja i nasa hulahula. Amang raja dohot inang soripada, las sadari on do hatahon nami tu hamu na saluhutna, i ma partuat ni abang on na laho suantuanonta tu ari pasatongkinan i, i ma di ma annon di botarina dung sae tabaen adat na gok parsahutaon, adat ni partuat ni abang nami on. Songon i ma jo di hamu sipaboa nami songon puhasi, songon ulaonta sadari on. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di hita sasudena, Tuhanta ma na mandongani hita. Boti ma. Jadi ma tutu parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Di parnangkok ni mata ni ari on, dipaloas dope hita pajumpang I ma di na patupahon adat hamu, adat parmompoon di na saur matua amangboru nami, i ma Ompu K. Siadoli. Dison do hami nuaeng tulangmu Simangunsong. Jala di haroro nami sian tulang Simangunsong parjolo, huboan hami do amangboru parbue pir ate. Tangiang nami do tu mangidohon tu Amanta Debata. Dapot songon hata ni na tua-tua na mandok: Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansaloman. Sai pir ma tondimuna saluhutna di panading ni amangboru on, luju-luju ma nang angka pangomoan. Jala hamu ma amangboru. Do roha nami, sada do rohamuna. Jadi, nang tu angka ari na mangihut pe, di panading ni amangboru on, tongtong ma hamu marsada ni roha, hamu na marhahamaranggi, nang songon i na mariboto, na marhula, na marboru. Nang songon i ma di namboruku ate. Rap mamboto do hita. Hami pe tonggo lungun do roha nami nian di panading ni amangboru on ate. Ra segala upaya dibaen hamuna keluarga nang namboru. Tangiangta ma mangidohon tu Amanta Martua Debata ate, dilehon tu keluarga pangapulion. Sai dipasahat Tuhan ma tujuan ni amangboru on, sahat ma tu surgo hasonangan ni amang namboru da. Jadi, partingkian on ma amangboru. Pasahaton nami ma sian hami tulangmu Simangunsong ulos parpudi di amangboru nami on, i ma ulos saput. Anggiat antong mangasi Amanta Martua Debata, manaputi na uli ma antong, manaputi na denggan di saluhutna pinompar ni amangboru na ditinggalhon on. Ate, amangboru da. Jadi, on pe amang parmusik nami, naeng pasahaton nami ma ulos na parpudi tu amangboru nami on, i ma ulos saput. Baen damang ma jo hombar tusi. Juang, lomak so nibabuan, tung tu dia pe hamu mangalangka di panading ni amangboru nami on, sai disi ma dipasupasu Tuhan ate. Ima tutu. Jadi, balga inna batu ni ruma, balga ma tutu batu ni sopo. Nunga balga dijalo ni amangboru nami on pasupasu sian Tuhanta i di tingki ngoluna, umbalga ma tutu jaloonmuna, hamuna pomparan ni na umposo. Asa sahat-sahat ni solu ma tutu sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami ulos saput tu amangboru nami on, ulos na parpudi. Sahat ma hamu tu panggabean, ubi ma tu parhorasan. I ma hata sian hami tulang. Mauliate ma tulang. Baik, pasti. Parnangkok ni matanari on, i ma di na patupahon adat parmompoon hita tu hela nami dison. Asa anggiat ma tong dapot songon hata ni natuatua, mongko panggabean. Asa tu joloan ni ari on. Di haroro nami amangboru, dison huboan hami parbue pir, ganti ni eme na marlundut, pinta-pinta nami antong tu Amanta Debata, sai tu pudian ni ari on marlundut-lundut angka panggabean, marlundut angka parhorasan tu tonga ni bagas on. Dohonon nami ma di hata ni parbue on, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna tu joloan ni ari on, luju-luju nang dohot angka pangamotan. Tapasahat ma inang. Aduh, horas, horas dope. Parbue dope na sahat ama. Jadi, olo, songon i ma nang di ho ito, Ompu si Kesia. Nunga dipasahat ampara sidoli nami Mangunsong saput ni hela nami on, asa anggiat ma saput angka na uli, saput ma angka na denggan tu joloan ni ari on. On pe hami hulahula marga Sibuea, pasahaton nami ma tu ho ito ulos sampe tua, marlapatan tu joloan ni ari on, ampe ma tu ho angka tua na laho sipasahaton ni Amanta Debata, tininta ni ulaonta di bagasan tingki on. Jadi pasahat hamu ma, pasahat hamu ma. Sampe tua di parboru ni Amang Bao, di saur matua. Udah, biasanya udah tua, selama ini saudara bisa sendiri udah. Ya, ya, kuat udah ya. Ya, ada di sini, pengumuman, anak guru, enak, kita baru main beberapa. Beda ya, kuat ya, ya. Sampaikan. Musik, musik. Gabe do di angka boru, adong saut pulak dua di tongtong. Dison ro do hami ito. Lae, selamat jalan ma ho lae, da burju. Lae, da burju, ho di aku. Lae, tinggal ho. Calak kamu, ma calak kamu. Jadi di hita na mardongan tubu marga Sibuea, molo annon di acaranta i, boi hita ris mandok hata, pasahatonta do hata, ala adat parmompoon dope na pinatupa ni amangborunta, asa tabaen do bisita. Jadi songon i ma ito, Ompu si Mesias, nunga dijalo ho ulos sampe tua na pinasahat ni angka hulahulam. Ho hatangku nangkin, pinta-pinta nami, sai sahat ma tu ho angka tua pasahaton ni Amanta Debata laho padimun-dimun angka pomparanmon. Jadi asa dohonon ma songon hata ni situatua tu ho, asa tu andor hadungka dipatogu-togu horbo, andor hatigi dipatogu-togu lombu, di hapudian ni hela nami on. Sai sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono, tongtong ho didok Tuhan. Asa eme ni si Paitua parlinggoman ni si Borong, Amanta Debata do sidok, horas jala gabe ma ho dohot angka pomparanmon di parorot. Jadi asa sahat, sahat ni solu ma sahat tu bontean Tigaras, leleng ma hita mangolu tu joloan ni ari on, luhut ma hita gabe jala horas. Jadi songon i ma amangboru, pasaribu hata sian hami. Jadi nunga sahat adat parmompoon tu nasida. Mompo ma saluhutna angka na denggan. Nga dilehon nasida saput na sian tulangmuna. Manaputi na uli, manaputi na denggan ma on di hamu saluhutna pinompar ni lae nami on. Sai anggiat ma tutu marbinege Tuhanta. Mulanta ma annon angka adat na hombar tu parboru nasida. Asi roha ni Tuhan, tiur-tiur sude dipasupasu, sahat tu na manaruhon hita annon di inganan parsatongkinan. Suang songon i ma nang di hamu tulang ni lae nami on, hasuhuton on, dohot songon i nang hulahulana, sian hami dongan sahuta, pasahathon mauliate godang ma di hamu amang raja. Di saluhut angka na uli angka na denggan na pinasahatmu di acaranta manogot on. Tuhanta ma na paturehon saluhutna. Horas ma di hita. Horas. Inanta soripada. Nanti di tonga ni bagasan di parnangkok ni mata ni ari on. Asa di hamu pamoruon nami Pasaribu, di naung hupasahat hami ulos saput dohot ulos sapetua tu hela dohot iboto nami tu bere. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on saput angka panggabean, saput angka parhorasan, ampe ma nantua tu iboto nami, lumobi nang dohot angka pinompar ni hela nami on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa tutu ma inna tuhu, tio inna lote, angka hata pasu, hata gabe na pinasahat ni angka tulang dohot hulahula. Asa unang ma muba, asa unang ma iantom. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma i anggo dalan tu dabu. Hata panggabean, hata parhorasan, hata pasu na pinasahat ni angka tulangmuna dohot hulahulamuna, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, luhut ma hita gabean jala horas-horas. Emma tutu. Tangkas dielek hamu tu hami. Jadi songon hata ni natuatua na mandokkon tu hami, titi ma inna tuhu, tio inna lote. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami bona ni hasuhuton, unang ma antong muba, sai unang ma mose. Laos 17 ma inna tu bali 18. Hata na uli, hata panggabean, hata parhoras na pinasahatmuna tu hami saluhutna, ampe ma antong di simanjut, ampe ma antong di abingan nami, tuhuk di abara nami, jujung nang di simanjujung nami. Sude hata pasu gabe na pinasahatmuna tu hami bona ni suhuton, boanon nami ma antong hot martonga ni jabu. Jadi sahat ma. Nami ma sian amang raja, inang soripada, hupatorang hami ma jolo tarompun ni ompu nami. Ia hami pomparan ni Ompung Raja Pasaribu na gabe i, tolu ma hami, i ma parjolo ma i si Raja Habeahan, sipaidua ma i Raja Bondar, sipaitolu ma i Raja Gorak. Ia ompu na mamompar hami i ma Partungkot, na mangalap boru ni raja i Simangunsong sian Balige. Na tulang i on ma bona ni ari nami, gabe do ompu nami on dipasupasu Debata dua halak ianakhonna. Anak parjolo ma i Ompung Gulotong Bahota Pasaribu, na mangalap boru ni raja i Simangunsong. Anak sipaidua ma i Sintua Elli Pasaribu, Ompung Saria. Amang raja, inang soripada, apala na mamompar hami i ma Sintua Elli Pasaribu, Ompung Saria, mangalap ompung boru nami Lois boru Tambunan, sian Tambunan Baruara, i ma na bona tulang nami, gabe do ompung nami on, titir maranak, titir marboru, dibasabasa Debata do ianakhon di ibana, tolu anak, dua boru. Anak siangkangan ma i Sihar Pasaribu, Ompung Marnaek, i ma na manubuhon adahahak nuaeng na bostang di jabu. Anak sipaidua ma i Alexander Pasaribu, Ompu Epa, mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian Paduman, i ma nuaeng na pinomparna dahahak nuaeng na sabola sian Bukon. I ma anak sipaidua. Anak sipaitolu ma i, i ma natorashu Turman Pasaribu, ia omakku boru Simanjuntak tong sian Balige, i ma anakhonna ahu na manjaha jujur ngolu sadari on. Anak boru siahaan ma i, i ma na margoar na Lumongga, na pinahuta tu anak amangboru nami Simanjuntak sian Paduman. Boru sipaidua ma i Naipantas, na pinahuta hami tu anak amangboru nami tu Simangunsong sian Sibangibangi Balige. Amang raja, inang soripada, apala na maompar hami i ma Sihar Pasaribu ompung na marnaek, na mangalap inong nami Abinar boru Simangunsong, boru ni raja i Simangunsong, sian Sipangebange, on ma na tulangna, on ma gabe tulang nami, gabe do ama nami on, titir maranak, titir marboru, titir marboru. Dibasabasahon Debata do ualu anakna, lima ma anak, tolu ma boru. Anak siangkangan i ma Saidi Pasaribu, na margoar ma i Ompu Marcel, mangalap boru ni raja i boru Siregar, sian Pematang Siantar, nasida maringanan di Bandung. Anak sipaidua ma i Doktorandus Ezekiel Pasaribu, na mostang nuaeng hami di jabu. Anak sipaitolu ma i Jumintar Pasaribu, Ompu Yosep, mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak dohot boru Manurung na sian Porsea, i ma nuaeng di amanta raja, inang soripada, na bulan na salpu i na parjolo dialap Tuhanta. Anak paopathon, Patun Pasaribu, Ompu Rainits, mangalap boru ni raja i boru Sibarani sian Laguboti. Nasida maringanan di Jakarta. Anak siampudan ma i Doktorandus Maraden Pasaribu, na posisina nuaeng di Sabola Hambirang on. Mangalap boru ni raja i boru Sihite sian Dolok Sanggul, tonggo maringanan di Medan on. Boru siahaan ma i Saria boru Pasaribu, Ompu Rema, na pinahuta damang tu anak ni amangboru nami, marga Sitorus sian Porsea. Boru sipaidua ma i Pandita Asti boru Pasaribu, naung mangalean ngoluna di ulaon ni Tuhanta. Tonggo na parjolo dialap Tuhanta. Boru siampudan ma i Linda Pasaribu, Ompu Jepaya, na pinahuta hami tu anak ni amangboru nami, marga Sibarani sian Lubuk Pakam. Amang raja, inang soripada, dahahang nami naung saur matua on bostang ma di tonga ni bagas nami, i ma Doktorandus Ezekiel Pasaribu M.Pd., na margoar ma i Ompung Kesia Doli. Mangalap dahahang boru Sikirani, boru Siboya, sian Laguboti. Sian perdagangan. Sian asal bilang, ale maringan tadi. Jadi, datulang i Sintua Frederik Siboya manang digoari ma i manang Ompu Tina Doli. Tubu ni datulang nami boru Hutahaean, Ompu Tina boru sian perdagangan, ma Hutahaean ma nuaeng na tulang rorobot di hami. Godang do pasupasu dipasahat Tuhanta tu dahahang na bostang. Marhite hahipason, ganjang ni umur, hasangapon dohot hagabeon. Titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Dibasabasahon Debata do di aha on, opat ma dakdanak, opat anak kota, tolu ma i boru, tolu ma i anak, sada ma i boru. Anak siangkangan ma i na margoar Marhulaja Pasaribu, sarjana teknik. Mangalap parumaen nami Asima Juliana boru Tajulu sian Laguboti. Maringanan do halak on di Jakarta. Dibasabasahon Debata do tu anak nami on, tolu ianakhon boru. Tolu dope ianakhon boru. Anak sipaidua ma i Dokter Immanuel Pasaribu, na margoar Bapak Seli, mangalap parumaen nami Doktor Sinta Dewi Pratiwi boru Siahaan sian Bali. Dibasabasahon Tuhanta do di anak nami on dua anak. Sada ma i dua anakhon. Sada ma i anak, sada i ma boru. Maringanan do anak nami on di Pantai Carita, Pandeglang, Banten. Anak siampudan ma i Panjedo Pasaribu, sarjana pertanian, na margoar ma i Ama ni Maxwell. Mangalap parumaen nami Stefani boru Siboya boru Sorak Mangkura. Boru ni raja i Siboya sian Perdagangan. Dibasabasahon Tuhan do tu anak nami on, sada dope ianakhon baoa. Maringanan do nasida nuaeng di Medan on. Jadi pungu ma sude boru hasian nami, Ewi boru Pasaribu, master, Nai Hugo, digoaran ma i Nai Hugo Pinahuta, tu anak na boru nami, Togu Pardamean na 70, anak ni na boru nami sian Porsea. Dibasabasahon Tuhan do di boru nami on dua anakhon na baoa. Maringanan tong nasida di Medan on. Jadi pungu ma sude pinompar daahan na bostang nuaeng di jabu, anak, parumaen onom halak. Boru hela dua halak. Pahompu sian anak onom halak. Pahompu sian boru dua halak. Jadi pungu ma sude pinomparna 16 halak. Taringot tu parsikolaan di daahan na bostang on na jolo, SD negeri ma ibana tamat taon 1963 di huta nami Sampuran Badike. Tamat SD Negeri 1 Laguboti ma ibana taon 1966, tong do di Balige. STM Negeri Balige tamat ma ibana taon 1969. Mangalanjut ma muse ibana kuliah sarjana muda teknik sian IKIP na jolo taon 1973. Dilanjuthon ma muse sarjana pendidikanna S1, tamat ma ibana 1979, tong do margoar dope IKIP. Terakhir, mambuat master pendidikan ma ibana, manang strata dua, sian IKIP Negeri Yogyakarta taon 1980. Riwayat ulaonna manang parkarejoanna i. Karejo manang mangula ma dahahang on na jolo sebagai dosen di Fakultas Teknik IKIP Negeri Medan mulai taon 1981. Pensiun ma sian Universitas Negeri Medan. Ala naung marganti goar, dipensiunna gabe Unimed ma manang Universitas Negeri Medan di taon 2016. Amang raja, inang soripada, ia dahahang on Doktorandus Ezekiel Pasaribu M.Pd., manang margoar ma ibana Ompu Kesia Doli na Sorbatua do, tubu do 14 April taon 1950 di Balige. Marhosohotan ma dahahang Doli on dohot dahahang boru tu boru Siboya taon tanggal 18 November taon 1978 di Balige Utara. Amang raja, inang soripada, nunga leleng dahahang on hurang hipas pamatang. Ala memang hona do dahahang on serangan jantung dohot operasi bypass di Jakarta. Nunga hurang lobi 20 taon na salpu. Jadi nunga diae do pelepasan manang na operasi bypass jantung 20 taon na salpu. Tung mansai disiplin do nuaeng memang angka doli nami, angka on. Baik di sude kegiatanna manang di parmanganonna. Tarlumobi ma panguruson ni angka boru. Na tongtong mangurus, mangaramoti, manjaga, sude ma diramoti angka boru on, ala memang angka boru on sian latar belakang bidan manang kesehatan. Jadi, di masa ganjang ni umurna, memang saturut do tu pasupasu ni Debata, alai ingkon do uruson. Na di tanggal 24 Januari di 2025 na salpu i, sebelum manga masuk ma ibana opname di rumah sakit Elisabeth. Alai di tanggal 24 i muse jadwal konsultasi tong di rumah sakit Elisabeth. Alai di na konsultasi, lam drop ma pamatangna, lam drop ma kesehatanna, langsung ma diboan angka boru tu IGD. Jadi sian IGD piga-piga jom langsung diarahkan muse sian dokter umum asa masuk tu ICU, asa lebih intensif, inna rohanta, inna roha ni medis. Alai tepat ma di tanggal 24 i, di jadwal konsultasina i, tepat ma pas di jam 13 lewat 15 manang jam 1 siang lobi 15 menit, ba nunga dialap Tuhanta dahahang on tu lambungna. Amang raja, inang soripada, marumur ma dahahang on 74 taon, kurang 9 bulan lobi. Jadi amang raja, inang soripada, songon i ma jojor ngolu ni dahahang on na boi hupatolhas hami tu hamu. Asa marhite-hite di parmonding ni amanta na taholongi. Marmula do tu na uli, marmula na denggan. Asa marhite acara on, sai marmula ma tong na uli na denggan. Tumpahon ni Amanta Debata. Baen ma gondang mula-mula. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Sama-sama. On pe, di hita angka pomparan. Asa mangaliat hita. Liat ma panggabean. Asa mangaliat hita, asa liat ma panggabean. Liat ma parhorasan tu Amanta Debata. Baen damang ma parmusik nami, gondang liat-liat i. Asa tapaujung. Pinahum na mual tio, pinahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio i, laos padomu ma tu hasahatan i. Masuk ma hamu, Tulang. Ramoti hita sahat di pada tingki on. Punguan Saur Matua di keluarga besar Ompung Kesia Pasaribu. Dison ro do hami sian bere Simangunsong dohot sian punguan pomparan ni Ompung Pangonjak Simangunsong. Di naung parjolo dialap Tuhanta Bapa Uda on sian tongatonga keluargamuna, dohot sian tongatonga ni punguanta pomparan ni Ompung Pangonjak. Sian hami bere pasahathon na dohot do hami marhabot ni roha. Suang songon i ma di keluarga na ditadingkon Bapa Uda on. Lumobi ma di angka ianakhon dohot boru, parumaen dohot hela, ate. Dilehon Tuhanta ma pangapulion dohot hagogoon, kesabaran, ate. Dos ma rohamuna angka na marhahamaranggi maradophon Inang Uda on na ditinggalhon Bapa Uda on, ate. Jadi songon i ma Inang Uda, ate. Dison ro do hami sian tongatonga ni punguanta pomparan Ompung Pangonjak. Anggo hata ni dohononku Inang Uda, dilehon Tuhanta ma di Inang Uda hagogoon. Lumobi ma Tuhan di hahipason, ate. Asa boi Inang Uda padimundimun sude pinompar na ditadingkon ni Bapa Uda on. Pos do rohangku di Inang Uda. Alana di punguanta Inang Uda do na gabe pasahathon angka firman di partangianganta na tapatupa. Jadi sian hami bere pasahathon na dohot do hami marhabot ni roha. Asa songon hata situatua dohonon nami, bagot na madungdung ma tu pilopilon na marajar. Salpu ma na lungun sian tongatonga keluarga besar pomparan Ompung Pangonjak sian Kesia on. Tibu ma ro angka na jagar. Songon i ma. Ro do hami nuaeng, eda. Di mana marlawah hamba on. Hami pe, eda, dohot do hami marlungun ni roha, marlungun hati. Eda, pangido tu ho, edangku. Igot ma martangiang torus mangido tu Tuhan i. Huboto do, eda, martangiang do ho, amang bao. Alai pagomos ma, edangku, tangiangmu tu Tuhan. Asa lam tu sehat, edangku, laho marmudumudu angka berengku baoa dohot boru angka pahompu dison. Tuhan do, eda, hagogoanta. Manang aha pe arsak ni roha, lungun ni roha, edangku. Molo tapasahat dirinta tu Tuhan, eda, sai na denggan do dilehon Tuhan pasupasu di hita. Anggo amang bao na sonang pe di harajaon surgo naung diparade Tuhan Jesus inganan na di sana, edangku. Jadi unang pola marlungun ni roha, edangku, torus. Tetaplah berdoa, pasahathon diri tu Tuhan, edangku. Amin. Marga Simangunsong. Na dohot do hami marhabot ni roha di parmuding ni lae nami on. Jadi di hamu sude keluarga boru nami Pasaribu, hubereng hami do nangkaning sada ni rohamuna. Dos do rohamuna, lopas do pangudungunna lae nami on. Jadi di hamu amang boru nami na mardongan tubu hamu, huida hami hamu marsitadoan. Dos ni roha, asa adong ma songon balintang ma pargabei pamungkas taluan. Arimuna do gabe ala tangkas do jaha mamungkas. Ima tutu. Jadi, mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata na mangalehon hahipason di hita. Ima di tingki sadari on di ulaon saur matua ni parmonding ni lae on. Di hamu keluarga ni ibotonami, jongjong do hami dison sian punguan ni Simangunsong Pangonjak. Ala tangkas diboto hami sipardohot do keluarga ni ibotonami di punguanta. Jala dihatindangkon do lae on dua hali ma masa ni pangonjak sian mulai Orde Baru, masuk ma muse sahat tu masa ni reformasi on. Dua hali ma torus pengurus laengkon di punguanta Pangonjak. Disi do dihatindangkon na burju do anggo lae on, anggo di na martulang i. Di siala ni i mandok mauliate do hami tu Tuhanta, sai anggiat ma tutu tu angka ari na naeng ro dilehon Tuhanta pasupasu tu angka pinompar ni laengkon. Jala di tingki on pasahatonnami ma tutu songon kewajiban ni punguanta tu hamu keluarga. Adong do dipatupa kewajiban ni punguanta jala hita do na patupahon i. Ala naung saur matua do lae on, lak dison ma i pasahat hami ate, ito ate. Di hamu bendahara pasahat hamu ma. Mauliate ma tu punguan. Buat bereku semua, keluarga kampung, pendatang aku, Jadi sidohononku tu hamu ito, dohot tu angka bereku. Di au ma ganti ni, au ma tulangmu. Simangunsong sian Balige. Au ma lae ni bapakmu. Jolma na burju do laengkon. Unang ho jolma mandok molo mate burju. Molo huhatindangkon do laengkon na burju. Jadi au dok pola sian dia godang do dok hata tu hamu bereku. Burju hamu tu omakmuna on. Na burju do oma on. Unang gabe adong hansit di roha ni omakmuna on di hami. Ia au pe ndang pola dodok hata ganjang alana na hubarani on nama mandok hata molo au. Selamat tinggal ma di hami lae, selamat jalan ma di ho. Ima. On ma sian punguan Pangonjak, anak dohot boru, bere ibebere na adong di Kota Madya Medan. Las dohot on ma dohot bona ni ari Simangunsong. Molo tung pe las haroronami hatanami nangkin, ima sian bona ni ari, las songon i do dohot ulos panggabei, las ima sada ma rohanami di haroronami tulang Simangunsong dohot bona ni ari Simangunsong. Dohot punguan nangkin ate. Dohot punguan nangkin ate, tulang. Dohot punguan Ompu Pangonjak Simangunsong, anak dohot boru, bere ibebere na adong di Kota Madya Medan. Jadi nunga tutu be hupasahat hami hata na uli, hata na denggan ate. Anggiat ma tutu ditangihon Amanta Martua Debata, ditangihon Amanta Martua Debata, dijalo saluhutna di angka pangidoanta. Panggabei ma hami tutu sian tulang Simangunsong. Asa marmula do gabe. Gondang mula-mula di hami, laos padomu tu gondang somba, asa tung husomba hami Amanta Martua Debata. Baen ma musik, nomor musik. Antong amang parmusik nami. Tinahu ni na tio binahen tu parluhatan. Baen damang ma sitio-tio i, las padomu ma tu hasahatan. Hami asa mangarade hian ma hamu hulahula nami si Boea. Mauliate. Ganti meme na marlundu. Asi ma roha ni Amanta Debata tu joloan ni ari on, marlundu-lundu panggabean, marlundu-lundu pansamotan sahat tu tonga ni bagas on. Dohot nai ma di hata ni parbue pir, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju ma na. Ima tutu raja nami. Songon jou-joumu tu hami, ia hami dison rombongan ni hulahula si Boea, hulahula naposo si Boea, suang songon i nang sian punguan ni Ompu Raja Sihat si Boea, dohot sian punguan si Partano Naiborngin sektor Medan Utara. Jadi tarsongon on ma di hita, di hita. Parjolo. Inilah kami, si Boea, khususnya dari Jogja, kami datang sebagai hula-hula, hula-hula di keluarga ini. Kami mengucapkan sekali lagi, mengucapkan turut berduka cita untuk kehilangan kita, kehilangan bapak kita, suami kita, kehilangan amangboru kita, amangboru kami. Sekalipun itu yang terjadi, inilah yang kita jalani, kita akan mengantar amangboru kami yang tercinta ini, dan sekaligus juga saat ini kami akan memberikan beberapa ulos, ulos holong, ulos tanda kasih kami kepada pinompar dari amangboru. Jadi nanti akan disampaikan bertahap, mulai dari kami. Sehat-sehat semuanya, masih panjang perjalanan kita, segera melewati masa duka, dan lagi semangat. Tuhan memberkati kita semua. Mauliate tulang. Naposo si Boea. Dia rorona, nang mangolu do, matua do lae nami di ari-ari salpu. Ini ro lae on, maranak, marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Anggiat ma tong disorangkon tu angka ibebere nami tu joloan ni ari on. Songon umur ni lae nami on. Songon on ma tutu songon na didokkon ni situa-tua. Balga ma inna batu ni ruma, balga ma batu ni sopo. Nunga gabe lae nami on, nunga gabe amang pomparanna na. Ima tutu. Arang na sirulang ma inna partubuan sirengge-rengge. Horas ma hamu martulang, songon i hami maribebere. Ima tutu raja nami. Ingkon hujur ma inna di jolo ni tapian. Manang tu dia pe hamu ibebere nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Hariara ma ujungna, hariara ma onana. Nunga gabe lae on, gabean ma hamu naposo. Ima tutu. Sahat ni solu ma, pasahaton nami ma ulos si ganjang rambut sian hami hulahula naposo. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Ise ma muse. Tanda namboru dope oga, i do na. Na dohot do hami namboru tung pe torop so piga hami sian pardagangan. Alai sisada pangkilalaan do hita. Dokdok ni roha ni namboru i, dokdok nami do i. Las ni roha ni namboru i, las ni roha nami do i. Sisada pangkilalaan do hita, alani i ro do hami dison. Ima hulahulam sian pardagangan na dohot do hami tung berdukacita di parborat ni amangboru. Sai anggiat ma tu jolo ni ari. Pagogo ma, patongos ma martangiang, alana adong do di angka pomparanmu na laho paihutihutihononmu dope inna. Porlu dope di angka pomparanmu on di angka podapoda na uli sian natuatuana. Alani pos do rohangku di namboru, partangiangan namboru. Alani i namboru, songon on pe hami haroro nami, unang ma mangkurangi sangapmuna, unang ma mangkurangi, alai tetap ma semangat ningku ma. I do. 1,5 juta, hita do na mambahen on. Itu ate. Oke. Hupasahat hami tingki tu si Partano Naiborngin Medan Utara. Saotik, ya, lae on kan bendahara ni punguanta. Jadi, otik so sadia pe on. Ndang, belum meter. Jadi, manang songon dia pe on, songon na diatur di punguanta, las ma roha ni. Jadi songon i ma angka amangboru anggaran dasar. Jadi songon i ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas sitangihonon nami hulahulamuna sian angka bere nami. Sai mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jonok di angka pintapinta tu Amanta Debata. Jadi ulos na laho sipasahaton nami sian hulahulamuna onom, ala opat bere nami, sada ma annon pardomuan tu pahompu sian anak, sada pardomuan tu pahompu sian boru. Jala anggo sian hulahula naposo, hombar tu pangkataionta na bodari, tolu lembar sipasahatonta, markoordinasi ma hamuna sian pardagangan. Wah, oke, didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang gondang mulamula, laos padomu tu gondang sombasomba. Jadi amangboru, di na mangaliat annon, ro ma hamu sada-sada, hamu mate, asa sian on hutogu hami angka bere nami annon. Jadi, naeng pasahat ulos ma hami tu pomparan ni lae nami. Naeng mangaliat hami, didok natuatua, asa niuhir ma tano liat baen pinggan pasu. Naeng mangaliat ma hami hulahula Sibuea, Amanta Debata ma ianggo na mamasumasu. nami raja i Sibuea dohot hulahula nami naposo rap dohot angka punguan ni raja i. Baen damang ma gondang na lambok-lambok i. Naeng sibulbul. Daong sihol ma goarna saonari. Molo tung songon i pe dipasahat angka pahompum on, berem on, las ma roham, tulang da. Gabe, gabe. Jadi, andorang so alusi hami, olo, tulang. Mual tio binatu panuhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio. Las podamu tu hasahatan. Boru nami. Sian donganmuna lae, agung ni Sumukin, siap-siap. Ndang hurang do hami marapul ni roha di parmonding natuatua nami, natuatuanta on, na pos 30 taon. Nga hurang hata pasupasu hata apul-apul tu hamu. Holan sisada roha ma hamu songon hata ni natuatua. Jadi, ala adong dope tingki 10 menit nai. Tu hamu bona tulang nami Tambunan. Hujou hami hamu. Maradu hamu tulang. Tulang molo boi dohot tulang rorobot nami Hutahaean. Tuan ma hamu, keluarga besar Pasaribu. Tambunan dohot tulang rorobot nami Hutahaean. Maradu hami, Amang Raja. Kasih mpe sian alumni kedokteran. Jadi ala adong bora-bora tu hita bona tulang Tambunan. Jadi nunga rade di hami. Di hita tulang rorobot Hutahaean. Ala nga ro gora-gora ni berenta. Asa rap ma hita masuk. Songon i dongan tubu nami na adong di huta on. Pangulu Ponggot Naiborning, Hutajulu.